Limitado na sana ang pigbabakal na sibulyas ni Nanay Eli tuyong masaod sa merkado publiko Candaraga. Nagkaigwa kay aning pag-umento sa presyo kay ni kung sa inuminabot na sa 1,400 ang kada kilo. Sabi niya, importante ang tamang pag-budget urog na ngunya na anas mahal na ang barakalon. Yung iba, mahal din. Wala man tayong magagawa. Ganun talaga. Mabilit mabili pa rin. Kailangan. Apwera sa sibulyas, kadakol man ng mga gulayon ang nagkaigwa ng pag-umento. Siring kantalong, antak, asin carrots na nasa 100 pesos ang kilo. Repolyo na nasa 120 pesos na ang kilo na halos 40 pesos ang idinugang. Asin marigoso na mababakal na sa 160 pesos ang kada kilo. Iguama na paghiro sa presyo kansira. Siring kang bangus na 180 pesos na ang kada kilo. Dating 160 pesos na ang kilo. Matang baka 240 pesos ang kilo na dating 200 pesos. Banwito na 300 pesos ang kada kilo na dating 280 pesos. Mantang sa kasag na 280 pesos sundo 300 pesos ang kilo. Alagad depende sa dakula asin gabat. Asin ang buyod, puminatak na sa 500 sundo 600 pesos ang kada kilo. Nagalangkaw nga ang hipo namin. Pero di man kami makalangkaw sa presyo. Parehas lang sa dati, 550 to 600. Ansog po, 800 to 1K. Mantinido manggirare ang kilo kang orig na 280 pesos ang kilo. Alagad sigun sa mga paratinda, lauman na magkakaigwa ng kadikit na pag-umento poon sa Biyernes. Mientras tanto, nagkaigwa naman ng pag-umento sa presyo kang mga prutas. Siring kang batag na 100 pesos na ang kilo, sa dating 60 pesos na naman. Mangga na 180 pesos ang kilo, 280 pesos naman ang kilo kang grapes. Kiyat-kiyat, na 90 sundo 100 ang kilo. Ang kada pidaso naman kang apple, 15 sundo 50 pesos, depende sa dakula asin klase. Maluyang ko niyan. Siguro, epekto pag ang pandemic sa mga tao, nagtitirapid, more on concentrate. So, talagang mga importante lang na mga dilinis talaga nila yung pigbabaka lang. Laom na sana kang mga paratinda arog din Nanay Luz asin Tatay Bong. Nalugod makadilensya man lamang sindangon niya na Pasko asin bagong taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.